Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben şöyle bir şey duydum. Hayırdır yani? Sıkıntın varsa bende bul sıkıntını. Şöyle bir adam varmış. Özür dilemeyenlere telif atıyormuş. Kanalını kapattırıyormuş. He. Şimdi eğer bana bulaşırsan nazar boncuğu yaparım, sana nazar değdiririm. Bakın bunu kendim yaptım. Bakın. O adamı bulurum, takarım bir yerine bunu. 100 yıl nazar değer. Yani bulaşmayın yani. Yani bana da bulaşamaz yani. Burada bisiklet ayağı var. Silah değil.